apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu sama Ondel-Ondel lagi ngibing, keserempet mobil. Nah lu, kayak bagaimana itu ceritanya? Nih lihat aja nih teman-teman videonya. Seperti biasa nih teman-teman, sore-sore begini Aye nyari jajanan teman-teman, sembari nyari ondel-ondel. Di sana dia noh. Pas bener dah, ada ondel-ondel noh di ujung sana noh, yang pakai baju merah noh. Kok capek tuh ye? Kita tungguin di mari ya teman-teman, pasti dia kemari. Wah, kayaknya si Empo juga lagi nyari jajanan nih teman-teman. Oh. Ah, ketabrak mobil. Lah, kasihan bener. Oh iya bener loh, mobilnya dimarahin. Waduh, kacau bener loh. Dia pengen udak lagi loh. Pengen udak mobilnya. Waduh, kasihan bener loh ondel-ondel. Panggil kemari kali ya Jamila ya. Iya, ntar dia bakalan kemari nih bang. Ah, dia udah tahu kita videoin ini, dia udah tahu ini. Ngeri bener itu ada ondel-ondel, ada ondel-ondel, ada mobil. Ah iya, atas bener noh. Sebelahnya ada mie ayam ceker. Pak, mari pak. Oi, pak. Ya kita dilewatin aja. Kagak ngeliat di sini. Ya Allah, nggak dikasih duit kagak ini si Pak ya. Sini pak. Ah, ini nyebrang. Kasih ke ondel-ondelnya sini, sini. Nah. Aduh, panas bener nih pantat saya. Aduh, kesenggol mobil tadi Jamile. Aduh. Ada apa sih Jamile? Mau ngasih duit? Wah, makasih banyak ya Jamile, Bang Baron. Aduh. Ya udah deh, ayo kagak bisa lama-lama ini Jamile. Aduh, ayo kudu jalan lagi nih. Bentar ya si Pak ya. Pak, enak. Kembang lagi di titiknya. Ah, bener dah si Pak dah. Enak. Iya, mau jalan lagi Pak. Yaudah dah. Iya, makasih ya Pak ya. Iya, makasih banyak ya Bang Baron, Jamile. Ya udah dah, ayo kasih satu putaran dah nih buat Bang Baron sama Jamile. Hehehe. Ya elah, muter dulu segala lagi nih. Aduh, ini si Mpok centil bener di kupingnya pakai kembang. Ya Allah, Pak. Awas po, ada mobil. Awas mobil, ntar ketabrak lagi. Aduh. Oke deh. Makasih ya. Siapa ya? Hati, awas tabrak mobil lagi, Pak. Ya Allah. Kayaknya dia masih pengen ngudak mobilnya no, Bang. Iya kayaknya. Lagian joget di jalan-jalan sampai ke tengah-tengah. Iya, ke tengah-tengah sih dia. Yaudah yuk ah, cari jajanan lagi, Bang. Ayo Jamile.